fonua. Kau hao atu hē. Kolo pē hoʻomou meʻa. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae tuku muʻa ke u hake atu he fanga ko ʻAlofaki he lotu. Ke u salute ki he sia ko Veiongo. Telia ʻa e ʻaho mo hono anga. He ko e ʻaho ʻo e vale ʻia tama. He naʻe fai pē ʻa e ʻamanaki ki ha ʻaho peheni. Ka kuo fakatūʻuta ʻe he Māfimafi ʻo ne fai hotau fakafelongoaki. ʻIsa, naʻa mau fanongo ki he kata, pea mau tuʻu kotoa pē ʻo muia hono hala. Taʻahine Talita Kiumi, pea ko eni ia homau tala. Pine naʻa kakala mo ʻUtumalama. Sopu ʻo Taufa mo Tonga Taʻeapa. Tala ki he vai ko Tokomea mo e funga fonua. ʻAho ni, kuo fūfū taumaʻa mai ʻeta fānau tama. Tamasiʻi, ko Tīmote Hopoi Tuʻimalaʻa. Kae fū ʻe he kava ki he kolo kakala. Ki he taʻahine, ko ʻAkanesi ʻAkau Tuʻimala. Fakafetaʻi, kuo hoko ai ʻa e ua ʻo taha. Talamonū mo e ʻofa. Mau lea fakataha mo e pēteliake. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Sātai. Tamasiʻi Hopoi, ʻoku vale hoku ngutu ni ke u tānaki pea fatu te maau. He kuo hulutuʻa ki he mau fiefia. ʻIkai ke u lava ke fakamatalaʻi, he kuo mau toʻotoʻoa ʻi hoʻo fakaʻatā, pea ke fakaava ʻa e matapā ʻa hoʻo kātoanga, ke lava mai ai ʻa e fānau mo e ngaahi makapuna ʻa siʻi mātuʻa mei he tafu, ke fai atu ha kiʻi tuēnoa. Pea ka anga fēfē siʻemau tuetuē, ka ko e tuē pē he laine. Ko e tuʻuʻanga, moʻoni pē lea, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Ko e tekiteki, ko e tola ʻe 5000. Ko e ʻosiʻosinga mālie eni ʻa e mātuʻa. Pea neongo ko e ʻosiʻosinga ē, ka ko hono tala ʻoku kei mālie pē. Tamasiʻi Hopoi, meʻa mai, huʻi atu e tekiteki ʻo e fānau. Pea tuku ke tulāfale atu ai ʻa e kiʻi laʻi louʻakau ʻoku tuku. He ko e ʻaho eni ʻoku tala ai hotau Tonga mo hotau founga. Tuʻa ʻofa, ʻEiki atu. Sharing is caring. Go,